Dami ni Tuhan ima madongan hita sa luhuna. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Jadi lamar pungu maaka natoropi gabi marjamita maibana na jahat do na sa suduton tadda do dipangido jala dang lehono tadda tunasida dukon ni tadda ni si Jonas. Ay songo si Jonas gabi tadda dipangisi ni hutan ni Nive, songo nima anak ni Jolmai di nasa suduton. Nahehe masugot di paruhumani, raja buru-buru na siya dang sinay, dopak halak nasa suduton. Makkonahon uhum tusi. Ay siya suhi ni tano iba na ro, ubigi habisuhon ni si Salomo. Ida ma, odo na sumurong siya si Salomo. Nahehe masugot di paruhumani, halak ni Nive, dopak nasa suduton. Makkonahon uhum tusi. Ay di pa uba nasida dorohan nasida ubege jamita ni si Jonasi. Ida ma, odo na sumurong siya si Jonas. Oras ma dihita sa luhu na. Damang dainang sa luhu si Tuan na torop na pinarsanga pa di baga sa guar ni Tuhata Jesus Kristus. Barita na uli sa darion, ima siya Lukas 10 sada ayat 20 siya sa hatu 32. Alay, sato kimulak kita tu Lukas 10 sada ayat 10. Di bagasan ayaton, di dokma. Alay yang gona asing mangujuni ibana, mangido tadda siya gijang. Puhado tutu alus ni Jesus, dukot dipangido piga-piga halak, tadda na siya gijangi. Dia lu si Jesus mai dibarita nauli sa darion. Takas tatangihon. Dang ditolobi Jesus pangiduani. Ola do muruk jala gugo suara ni Jesus huhu maddo. Najahat do nasa seduton. Tadda do dipangido. Jala dang lehono tadda tunasida. Dukon ni tadda ni si Jonas. Damang denang na pinarsangapan. Nung atung masay godang tadda halongangan na pinatupan ni Jesus. Jala nung atorop na sida marnidasa. Alay totong do na sida mangido tadda siya Jesus. Dukot di patu-patutu taddai, pitor hato do lupa na sida di si. Jala na uposi muse, di halupahon na sida do mual ni taddai, manang napatupahot taddai, ima Jesus sendiri. Si Jonas gabi tadda dipangisi ni hutan ni Nive. Dukot dibege nasida jamita ni si Jonas. Pitor di pauba halak ni Nive do atong parrohaon nasida. Saunari, jongjong ma Jesus di tonga-tonga ni bangso Israel. Songo tadda na sumurong siya na amata de bata di bangsoy. Dukon ubege jamita pangajarion to na doho poda ni Jesus, tanguka rohani hala Israel mangihotosan. Jaladang porosea tu Jesus songo sa hala Mesias. Torus do nasida mangalului Mesias na asing. Mesias na sa guru tu pikira doho lomo ni rohana si David. Damang dainang hita sa luhu na molo tahona hono tu parnguluatta sa diri. Ra olo do madabu hita tu akabakko ni hala Israel odeng. Margogo hita di pikirata sa diri. Marsihohot hita di pangiduata sa diri. Naikko patupaon ni Jesus tadda halongangan di bagasang nguluta. Naikko pasauton ni Jesus sa luhut na pinarsita ni rohata. Jala molo dang tupatad day, jala dang dipasaut na taparsitay, ro masukut-sukut tu dirita. Ay tohodo adong Tuhani. Ay tohodo Mesias Jesusi. Ni gugu peda martangiyang. So haru ditangihon, tangiyang niba. So haru dipatupa tadda tuiba. So haru dipasaut akka pangiduan ni rohaniba. Dungi lao mahita maddaw siya dalan ni Jesus pajonok ko dirita tu dalan na asing
ima dalan hagulapon ni portibi. Talului mamusi akka Mesias na asing sa guru tu pikiran doho rohat tabi. Damang dainang na pinarsangapan. Tadda na sumurung do Jesusi siyan amat tade bata. Unang mubah porsiyaw tamaradopo Jesusi. Ati pedang tupasa dariot tadda dihita. Manang saluhut na pinarsita ni rohata dang tuparo di sadarion porsea hita. Na tuparo taday dihita saluhut na. Molo radehi ta paubah rohata songok kalak ninipe. Jala uka rohata majako saluhu pangajarion. Tona nang puda ni Jesusi. At dong rak mahita madok. Porsea doaw di hoale Tuhan. Hodo tadda na sumurong siya kijangi siyan amat tade bata na jongjong di tonga-tonga nami. Amin.